Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu yang saya hormati, saya Aco Nur, Direktur Jenderal Badan Peradilan Agama Mahkamah Agung Republik Indonesia. Hak-hak perempuan dan anak pasca penceraian menjadi perhatian utama peradilan agama saat ini. Untuk itu, kami persembahkan video informasi tentang bagaimana pemenuhan hak-hak perempuan dan anak pasca penceraian di peradilan agama dapat diwujudkan. Selamat menyaksikan. Tiep thon, Pengadilan Agama atau Mahkamah Syariah mandum di Indonesia teurimong peukara hana kureueng dari 500.000 peukara. Leubeh dari 400.000 peukara meurupakan peukara cre, dan 70% peukara cre nyan nyang peutamong ureuëng inong. Dari 70% peukara cre bunoe, 3% putosan cre na hak-hak ureuëng inong dan aneuëk ban lheueh meucre. Dan dari 3% nyan, hanya 0,26% nyang peutamong peukara eksekusi. Bak peuradilan agama, na dua jeuneh peukara cre. Nyang keuphon cerai gugat, nyang keudua cerai talak. Cerai gugat adalah gugatan cre nyang ureuëng inong peutamong. Seudangkan cerai talak adalah peumohonan nyang ureuëng agam peutamong. Awak droeneueh na teupeue, na padum boh hak-hak ureuëng inong dan hak aneuëk ban nyang jeuet awak droeneueh tuntot meunyoe na teujadi cre, baik dalam peukara cerai gugat maupun dalam peukara cerai talak. Peue hak-hak nyan? Nyang keuphon, nafkah idah. Nafkah idah ialah nafkah nyang geujok oleh beukas linto keu beukas peurumoh seulama geupreh masa idah. Nyang keudua, mut'ah. Mut'ah ialah bungong jaroe dari beukas linto keu beukas peurumoh. Nyang keulhée, maskan atawa rumoh, dan kiswah atawa seunawin, nibak watée idah atawa lagée nibak putosan peungadilan. Peuet, jeulamé nyang hana teubayeue atawa utang. Limong, nafkah madiyah, nafkah jameun atawa nafkah dalam peurnikahan nyang hana teujok atawa teuutang, nyang seuharôh jih wajéb geujok oleh linto teuhadab peurumoh. Nam, nafkah ateueh aneuëk. Pakriban cara geutanyoe tateumeung hak nibak nyan? Bagi ureuëng inong nyang geupeutamong peukara gugatan peuceraian, jeuet tateumeung hak nyan deungon cara: sa, tapeutamong dalam tuntotan geutanyoe nibak hak ureuëng inong dan aneuëk lheueh meucre lam surat gugatan. Dua, bék tuwoe tajok bukti-bukti keureuja deungon hase keureuja linto lam peusidangan. Bagi ureuëng inong nyang jipeutamong peumohonan jih oleh linto lam peukara cerai talak, jeuet meureumpok hak-hak nyan deungon cara peutamong tuntotan balek watée agenda jawaban lam peusidangan. Meunyoe tuntotan droeneueh geukabulkan lé majelis hakim dan beukas linto hana geulaksanakan amar putosan peungadilan nyang meucantumkan hak-hak droeneueh, maka jeuet neulakukan nyoe. Keuphon, neupeutamong peumohonan eksekusi bak peungadilan agama atau mahkamah syariah. Keudua, neujak bak teumpat beukas linto droeneueh keureuja deungon neuba putosan nyan dan neukonsultasi ngon pimpinan beukas linto droeneueh agar asoe putosan nyan jeuet jilaksanakan. Keulhée, jeuet cit talaporkan bak pihak keupolisian deungon alasan beukas linto ka lalée nibak keuwajéban nyang jiteutabkan peungadilan. Anda dapat memperoleh informasi yang lebih lengkap tentang pemenuhan hak-hak perempuan dan anak pasca perceraian melalui, satu, website Pengadilan Agama, Mahkamah Syariah Seluruh Indonesia. Dua, media dan petugas informasi di pengadilan yang Anda datangi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.